Atu dehan de'it prosesu ne'ebé maka halo kontratu arrendamentu, la'ós foin agora mak halo, desde UNTAET nia tempu. Desde UNTAET nia tempu, depois mai iha 2000, komesa 2000, 2001, to'o mai até à data, prosesu ne'e la'o hela hanesan uluk. Prosesu ne'e tanba ita bele dehan katak depois de tempu Indonézia mai ukun, sasán sira ne'ebé maka Estadu portugés husik hela, Indonézia sira ne'ebé uluk hela iha Timor, depois timoroan sira bá tiha Indonézia, balu bá tiha Austrália, sasán sira ne'ebé mak abandonadu ne'e, tuir Lei númeru 1 2003, fó kapasidade, fó kbiit tomak ba Diresaun Terras e Propriedades maka administra. Agora, komu iha tempu ne'ebá Diresaun Terras e Propriedades, mas agora daudaun ne'e governu tau ona Sekretaria Estadu, Sekretáriu Estadu ida para asume kargu ida-ne'e, ba responsabilidade ba sasán sira ne'ebé mak ohin ha'u temi.